والذين يكنزون الذهب والفضة, деши дети гулдеш, дӀадуьллуш волу стаг, лаьттах доьллийла цо, я тӀорказ чу диллийла цо и, я цуьнан хилийла и, башхалла яц. Долуш ву иза даьхни. Деши дети ду цуьнан бохург ду, кхаа даьхни ду цуьнан бохург ду. Закат луш долу даьхни муьлххарг а. ولا ينفقونها, амма иза хьажош а, дойуш бац уьш, في سبيل الله, АллахӀан новкъа. Дала хьажаде бохуче ца хьажадо цара, закат ца ло цара. فبشرهم, Мухьаммад, ахь цаьрга дӀахаийта, بعذاب أليم, чӀогӀа Ӏазаб царна хирг хилар. ЧӀогӀа Ӏазаб царна хирг хилар хаийта царна, يوم يحمى عليها, и церан деши дети цара закат ца луш дитина долу, في نار جهنم, жоьжахатин цӀергахь дохдийр ду иза, цӀедийр ду иза, فتكوى بها, цуьнца дагор ду, цӀедина и деши дети, جباههم, церан хьаьжнаш дагор ду, коьрта хьаьж, وجنوبهم, церан агӀонаш багор бу, وظهورهم, церан бакъаш багор бу, уьш церан багочу хенахь, هذا ما كنزتم لأنفسكم, аш шайна дӀадиллинарг дара хӀара, шайна дуьсур ду моьттуш. Кхунна закат ца луш, къен нах, миска нах, гӀаддайн нах тергал ца беш, царах къа ца хеташ, аша дӀадиллина латтийнарг ду шуна хӀара бохуш, ягор ю церан меттигаш. Аша шайна дӀадиллина дара хӀара, шайна дуьсур ду моьттуш. فذوقوا, хӀинца Ӏовша шайна, даа шайна, ما كنتم تكنزون, аша дӀадиллина хилла даьхни, хӀинца даа шайна бохур ду цаьрга. Иза Ат-Тавба тӀехь ду, аят 34-гӀо, 35-гӀо ду.